Dyma Llanrwst, tref farchnad, brysur yng nghanol Dyffryn Conwy, ychydig y tu allan i Barc Cenedlaethol Eryri. Mae'r dre wedi henwi ar ôl sant Celtaidd, grwst, ac mae yna eglwys wedi chysegru iddo fo yma ers o leia 1170 pan roddwyd y tir lle mae hi'n sefyll gan run ap newydd o deulu brenhinol Gwynedd. Datblygodd y dre i fod yn ganolfan pwysig y fasnach wlân gyda chymorth cyfraith a osodwyd gan Edward y Cynta yn gwahardd unrhyw Gymro rhag masnachu o fewn 10 milltir i dre Conwy. Yn ddiweddarach, ddoth y dre yn enwog am y telynna a'r clocia a wneud yma. Adeiladwyd pont enwog y dre sydd y tu ôl i fi gan Inigo Jones ym 1636. Adeiladwyd castell Gwydir ym 1492 gan deulu Wyn. Credir bod yr esgob William Morgan a gyfieithodd y Beibl i'r Gymraeg wrth gwrs wedi astudio yno. Ac ym 1994 gynhaliodd Cathy a fi yn derbyniad priodas yna. Roedd tu hwnt i'r bont sydd bellach yn gaffi arfer bod yn Llysbarn. Tua 1450 roedd y dre yn gartre i Dafydd ap Siencyn, rebel a welir weithiau fel rhyw Robin Hood Cymreig. Bob blwyddyn mae'r dre yn cynnal gwyl Dafydd ap Siencyn sy'n dathlu pobl, natur, diwylliant a hanes y dre.